intwaro zikomeye muri kahise zamye zisamburwa n'ingeso mbi zirara mu barongozi bakuru maze bagatakaza indero n'ingendo biranga iteka ry'umwuga wabo n'ubutumwa bahamagariwe. Ico kintu bita ubusambanyi, izo ngeso mbi zivyara umuvumo ku gihugu, ziriho no ngaho iwacu i Burundi, kandi ziriyica kandi zizokwica n'ibindi byinshi. Iduhanamiye ngaho iwacu harimo kumva kurengeye amategeko. Aka kantu ko tubona mu barongozi bamwe baca babyibuha mu ndwi imwe, bakavyibuha kubw'ivyiyumviro, kumva ko bahambaye cyane, bakumva ko barengeye n'amategeko, biratuma tudatera imbere kuko twebwe bato bato duca tubura n'ingene tusubira kubita abasuku bacu. Kuveto nabonye mu ntara za Cibitoki, Muramvya, Gitega bariko baramamaza ivyimburwa ibijumbu ko vyabaye vyinshi cyane. Dukomera amashimana yacu yadutwengeye. Ubu abamaze kwicara mu ndongozi bavuga bati tubaronderere ingene ivyo bintu vyabo bidandazwa bariho. Ubu abajejwe guhanahana ibidandazwa hagati mu gihugu ubu bari ku kivi biga yuko ivyo bijumbu bironka isoko. Mubonye ikibazo kubene igihugu bavuze bati bimeze uku, ucumenye inyishu ahandi uzobura umucangero bimwe Patiri yavuga.